phaiwi Maharaj no somorthon khaiwi 17 ta seat nwng rosai naha khai. Te pasta khe tam bagwi tonikha? Te pasta wala tam dus khaikha ba? Jekhane Maharaj ni prarthi rok 323 ta no moidano tongo nwng sio. Nwng te pasta le tam bagwi tonkha ba? Nwng bubagra se hamjakgwi uthok bai di ta jotono. Aroni proshno omo, bukhuk bai uthokma bai uthokjak twi wngya ble, mang challenge sao hai se. Ano swi musuk hwnma bai wngya kho hai se. Ha? Ano Bangladeshi dalal hin sama bai wngya kho hai se. Bukhuk bai vote candidate withdraw khaikha hwnma bai wngya. A date 17 tarikh o lai thangkha, thik na bla Dayananda? 17 tarikh 3 PM, 3 ta o no abo lai thangkha. Nwng 19 tarikh o press meet khai sao, 17 jon ang uthokka. Ang challenge sao, 17 jon ni bumung agami 6 tarikh nirbachon o nok nuknai je je kendro bong bumung tongnai. Bahai khe uthokka ba? Nwng uthoknai no hwnkhe 17 tarikh uthok mankha bo? Ar nwng jodi thansa no nai no uthogo hwnkhe, a pasta o khe nini tamo? A pasta o khe nwng tang prarthi ri, abo san proshno. Ha? Nwng oro Kulai Champaur o ekjon prarthi rikha, abo a borok Kulai Champaur ni boso borok ya hai se. Nwng bono twi phaikha oro. Je borok no nwng nini Ganganagar Gondachora prarthi rikha, a borok Ganganagar Gondachora ni se borok ya hai se. Uddesho tamo? Are jara neta netri no follow khayo, nini neta netri somporke bo chwng sina nangnai takhuk, ang thansa ni birudde ya. Jodi tini bo borok phai kaham khe kok kwchang salai Maharaj bai phai khe, ang tamo apotti tong, ang khe na khainai hai da? Ang openly sao hai se, tabuk bo jora tong khai se. Tabuk bo thansa ni lama o himnani bagwi jora tong khai. Tini jodi IPFT saka, chwng bwsaliya, ja bwsama chwng chini campaign khailiya, Maharaj no chwng somorthon khai, chwng ki na himma.